Txawm hais tias yuav noj ib tais mov ntsia dej xwb los yeej muaj txoj kev zoo siab. Tau muaj ib nkawm hluas nkauj hluas nraug nkawd tau koom lub neej nyob rau hauv ib lub tsev xauj me me. Txawm hais tias nkawd txom txom nyem noj ib tais mov ntsia dej xwb los nkawd yeej txaus siab rau nkawd txoj kev hlub. Nkawd tau cog lus hais tias nkawd yuav sib hlub mus kom txog hnub uas ob leeg ploj mus ntawm lub ntiaj teb no, tsis muaj ib yam dab tsi yuav los hloov tau nkawd txoj kev hlub. Nkawd zoo siab, nkawd muaj lub suab luag suab qw thaum nkawd tau nyob ua ke, vim yog hais tias nkawd tau nyob nrog tus neeg uas nkawd hlub. Tiam sis mas lub sij hawm dhau mus, lub teb chaws hloov tag, teb chaws vam meej zuj zus tuaj, muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv neeg txoj kev ntshaw. Yog li ntawd tus hluas nkauj kuj xav tau txhua yam zoo ib yam li luag tej thiab. Muaj qee lub sij hawm thaum tus hluas nraug mus khwv tau nyiaj los yuav tau coj los yuav khoom rau tus hluas nkauj. Muaj qee zaum tus hluas nraug mus khwv nyiaj tsis txaus rau nkawd siv, ces nkawd thiaj muaj txoj kev sib cav sib ceg nyob rau hauv nkawd lub neej. Tus hluas nkauj twb hais rau tus hluas nraug hais tias, ua li cas koj twb hais tias koj yuav hlub kuv, koj yuav saib xyuas kuv, koj yuav khwv nyiaj rau kuv siv, yuav yuav khoom rau kuv siv zoo ib yam li luag tej, ua li cas hnub no nyiaj yuav mov los twb tsis muaj lawm? Koj yog ib tug txiv neej uas tsis muaj peev xwm dab tsi kiag li. Yog li ntawd nkawd thiaj li muaj txoj kev sib cav sib ceg. Muaj ib hnub tus hluas nkauj thiaj li tau mus ntsib ib tug hluas nraug yog ib tug neeg muaj ua hauj lwm siab. Tus hluas nkauj thiaj hais rau tus hluas nraug hais tias, thov txim os, lub neej uas yav tag los kuv tau cog lus rau koj hais tias kuv yuav hlub nrog koj, yuav nyob nrog koj, tiam sis mas hnub no kuv tiv tsis tau, txoj kev txom nyem mus ntxiv lawm. Kuv thov koj cia kuv caum kuv lub hom phiaj mus los yav tom ntej mog. Tus hluas nraug thiaj hais rau tus hluas nkauj hais tias, kuv los yeej tu siab vim txoj kev txom nyem wb txoj kev hlub thiaj mus tsis kawg. Yog hais tias hnub no koj mus xaiv tau tus neeg muaj nyiaj lawm los kuv zoo siab nrog koj, tiam sis mas kuv xav kom koj ua zoo xav ua ntej koj yuav ncaim ntawm kuv mus. Koj mus nrog tus neeg uas muaj nyiaj nyob, tej zaum koj lub cev thiab txoj kev ntshaw yuav tsis txom nyem zoo ib yam li nrog kuv nyob. Tiam sis mas kuv xav hais tias muaj ib hnub twg koj lub siab ntsws yuav txom nyem tshaj nrog kuv nyob mog. Yog hais tias hnub no koj mus tau zoo lawm los kuv zoo siab nrog koj, thov kom koj tsuas mus zoo xwb. Yog hais tias lwm tiam muaj tiag kuv mam li thov dev ntawv kom zoo kom kuv rov qab los tau koj. Tiam no kuv zoo siab thiab ua tsaug rau lub sij hawm uas koj nrog kuv nyob thaum kuv txom txom nyem os. Kuv thov kom koj lub neej tsuas mus zoo los yav tom ntej xwb. Tau tsis ntev tom qab tus hluas nraug kuj hnov hais tias tus hluas nkauj mus tau ib lub neej zoo lawm. Tiam sis mas txoj hmoo tsis muaj, tus hluas nkauj mus yog lawv ib tug niam yau xwb. Yog li ntawd tus hluas nraug thiaj ua ib siab mus muaj dua tus tshiab lawm. Zaj ntawm no qhia tau rau peb paub hais tias yam khoom uas tsis yog yus li, txawm yus yuav hlub yus yuav ntshaw npaum li cas los txog thaum kawg yeej tsis yog yus li. Yog hais tias hnub no koj yog ib tug neeg uas tab tom raug tso zoo li no, tsis txhob tu siab mog. Yog hais tias muaj sij hawm, nrhiav dua tus tshiab los hlub koj lub neej los yav tom ntej. Ua tsaug ntau.